Malawi Camera. Guys, UTM yakumana ndi oja zake alibe mlandu amayali ngati president wao wakalekale manganya Michael Usi ndi akutana kumana amene kuku kulilangwe ndi atangokumana kanako I don't know chachitika nchani ndi naonso tu ojambulawa ndiro kukomeza kuti ayi ati ana akuwira. Guys, thank you so much Malawi and cameras. Let's just watch. Uno kulilangwe Vice President anaima Milangwi amacheza ndi anthu okulisa malonda. Timu ya UTM inali mlole kuchita kukua wafuna Michael Usi Vice President. Isangalalo chao chimene amafuna kuti aonane ndi Vice President. Zikomo kwambiri kusangala kuti abwana izimenezo.
Thank you.